Miamana na indo mwanchi umurigereri bona ekero cyaragire Chinsa Ikomi cyabona magoroba ekero kuro kwegena kwa nebuna kwa beirego ko gendera kubwatia emirobere yonsi ya Ndizi TV ekero bono togenderete gokoretera buna genderete gokorekana asense ya Kenya Chinsa ni Ikomi kwa na SMS Amayia iri nkumanyie na reya na kwa riganire asenchera ere yobwekeranu ekero abarayi korwase ekyama kya United Democratic Alliance UDA abagenderete kwerobere bwekeranu busyo bwege ikare kera korekane ritukoria ankyo nechinga kibege serikali yabere ge kubwatoka Gusii kubwatoka ko amarigani yabo kubwatkana nembra ya El Nino iyo kagaire gotwa ase Chinsemo imeyense ya Kenya chinga kichingi yango kwariganire ngumanya ina kwariganire asenchera ere yobwenge kana mukunyora bina sensemo ya Facebook nabogo tonyora wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tonyora wetera Ndizi TV News naso mutandao Twitter nabogo twitwetera @Ndizi TV News ero tagendere gusanga nabo igo kwemanya manke. Mwanchi umuriro rito kubwatanera soko ene kiachibicha neryo gichiago ikeire nigakoro kwa Abigail Nyanchama sensemo imenyerero nigo to kubwatanana nere Joshua Auta nencheretariane Everlyne Osero ngo kwarigano beko gusangana intwego ika omwero ngo kwarigante yachaka senchira yabene agwa asengana yoko murusia bisi yo mugavana bwe county ya Nyamira Amoski mubinyaribo egendrete gotigara koba enkwana yakera rituko ase abananchi naboigo abarayi bagendrete ko bwatoka ebirengerero babontora nabaga kurwasegesa kukia bagetutu babere bakuganye abarayi abwo gukora chingwana cyabene no butenere bwe county ya Nyamira eriyo goikera richibu na kubwatrana soko genderia amagendero ase county yo nabona nigo OMC we wodi ya Rigoma Nyambega gisesa abereka wesokia na kumugania umugavana Nyaribo wesokia abwasyoku na koerera ungayi abwa yo musimamorare karabano aba MC baganetie komorusia abisi inganje chairman yo mugavana na ande majority group ya assembly ya Nyamira twakwane no mugavana na ande na moboli na ande na motebiri impeachment motion yeri tigache ase assembly achero monyene usatume aba wakili ba assembly ba so that ba respond to the issues chirere ase impeachment motion njemboli omoske deputy governor Dr. James Ndicho Gesami aya samangana yanga yole ekero omonenogo okurukumo governor aminyoki bakoliga muire ayo deputy governor ito Dr. James Ndicho Gesami ngayora samangana ya impeachment igoramo naba MCA bari bataite serikali yegendeka ose igoramo naba MCA bari bare SID yende egotetea serikali yomoske Amos Nyaribo na ande mboli nganaki ngere or the second senior most ase county yeto ya Nyamira na intuna bakeba etore na baketore njino mu MC ne deputy governor ngomo sabaje to the public erinde nerange direction ngosatu direction Mwanchi umurigere bonongo sabo kwabera oyo boriwe koraria omusimama oye no mukonyi bumugavana se county ya Nyamira James Ndicho Gesami na tari omugavana bwe county yo Amos Nyaribo bunana ikagoteba abodi tangani togotena nayo nigo omo director bwe mangana yechsemi asorogonko Rwanyanza Nelson Sifuna abeire kaoteba buna emerobere yonsi naboigo amariganyo bosibume bomatemwa manene yo mwako yoiga yabeire kego ikirana ngaya kwa nachingaki abakagotarera eskuru yabamura ya Nyanchwa SDA nechinga kichiribano aborokiwa barochokara matemo manne yo mwako yigabwanete kuyarigania asibone serikali yabekire miroberio aho eri guchikwana kimna mateba yuko korekanale asinjira endonge kaokwana asiskuru yabamura ya Nyanchwa Sifuna oyoro Regional Education Director korwase rosagi Rwanyansa nigateruna students. I want to assure you we have put all preparations in place to ensure the exam that will be handled will be incident free. Gati yemerobeli babekire ngamo no kwene kuna masakarangu
Mwanchi omurigeri onorobotira konyora senchira yowekirane kirirarage enseyemo naboigo Chinsa isato chiamogoroba totkana naini go mwaki ekura korwase county ya Nyamira serieta kefa mwenga abeirega kubeka ekina ase county assembly yokugania okoruswa kwa marieta ya MCA batatu abo ba marieta babete ga korusiwa ase obochori bo mwakoyega abatata ngamo na Dolphin Nyangara oyore mo nominated MCA Dixon Machungo iba igoro mo nominated MCA na baigo Dennis Kebaso omo MCA we ward ya Nyansiongo nigaganirie amarieta abo tabasakorokana ase amarieta ya ba MCA bali babete bakubeka kise ico komurusia bisi mu governor we county ya Nyamira kubwatikana amono na impeachment motion ndibekira li county assembly asaba MCA batatu babere bago participate actively bakwese ko sign signature eyinabe getese petition ya nengo tabanga oende kurwa si assembly mara moja na ende signature chitugutwe e process ya sabia igoni nkagirete nga wetero bara we speak the county assembly kiagere petition ya nenga ba received amone clerk oni mbato kugana nga mwango mono before Jumanne bataraji karansa banse kurigirie impeachment motion mu gavana enyare kana nga barigirie gente na ba MCA batatu barusi wese register ya ba MCA be county te Kebaso oyo kabero mu MCA Nyansiongo akabugwikina is high court omu MCA omuchole Dixon Machungo wese chama ya ODM amono mu MCA omuchole Dolphin Nyangara kurose jama Jubilee abo bonsi ibina byabo byabete bikwera kurose high court na ende mbabu atige ntwekoro kunga stay orders echichiko beka assembly na BMC Serikali nigendrete kwenekia buna ne ariganitie boikrano bosyo bwembure nyinge ya El Nino iyo kageire kwenekiwa ase chinsemo oimense ya Kenya gochakera gose ase wiki ya kabere yo mutienyi Ikomi goika iki ya gatatu yo mutienyi Ikomi na kabere omwakoyega okwana chinga kiechoni gomokonyi bumurai wense gashawa abereka batana serikali yerobeire kegima asoko enekia buna embure yeiga terigo chigosari ebinte bingane nibo yaba Kenya nakugani aba Kenya koba maiso chinga kiembureyega ekageire gutwa nanye naboni gokorengana nabamanyiberire babeire bakwenekia unembureyega nigo ekageire koba enyinge kerekorenganirwa nembura El Nino yabetege kwenekiwa omwaka bwerweyemo chimikianda merongo kianda noyomo appealing to those living in low-lying and flood-prone areas to move to higher grounds. On the other hand, we would like to urge our farmers, especially those with grains to harvest, and store their produce early, and where possible, sell to those who are willing to buy. This will minimize post-harvest losses. Further, we also request Kenyans to be proactive in reporting cases of emergency through officials and other channels that would be making public. In this regard, we invite the media to work with us in timely dissemination of information for the public to remain safe. Togotigana nayo nigo omoriki omonenase wizara y'oburendi bwaime Dr. Raymond Omola beireka wateba bune serikali yabekire emerobere yonsi yokorwani obosagani egokwana nabari kyamangana ase ensemo ya Malindi Omolo nigatebire buna nigo barachi kobwatirana nababwatani ao naboigo abananchi asoko enekia buna obokurumi obose obo chisegi naboigo bosagani bwabere bokoenekiwa imeyense ya Kenya nigaga kwana ya chinga kyabaka gotwara egeikaro ne kamati etendete amangana yoburendi korawa no inspector monene bw'abanyanyimbo imeyense Douglas Kanja ase omola baga koenekeria aba Kenya abuna nigo barachi kopego kora kende yonsi kirikeganirie asoko enekia oburendi aschinsemo awa imeyense ya Kenya. I want to encourage the communities in this area to continue working with the police so that issues on matter of security, issues affecting them on matter of security are taken care of by these commanders who are here.
So kuna mikakati mingi tumeweka kushughulikia hiyo swala ya ugaidi. Ya kwanza ni kuinvolve ama kuwasiliana na watu wote katika mirengo tofauti za serikali na wananchi wenyewe pamoja na viongozi, ili iwe jambo tunashughulikia kwa kila sehemu, sana sana sehemu ya Pwani na Northeastern. Na katika hiyo mpango tunajaribu kuegemea mambo ya community policing, community engagement. Abateneri korwa sekiama kia United Democratic Alliance nigo babere bagukwanira igoro emerobero babwate bosio bwege ikaro yekiamikyo omwege ikaro gekagere gokorekana litkoria ankyo gokwana chinga kiecho muri kyo munene bwe kyombekyo Cleophas Malala nigatere na abarai nabo igo gosabarai bonsi bekiama kia UDA nigo bariganirie asege ikarekyo asebarengete gokwanira amangana ayo arengete koreta obwamate burobuya bwamagendero asaba Kenya. Of majority katika National Assembly, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah na wanachama wa chama cha UDA tumekuja hapa leo kuangalia maandalizi ya mkutano ambao utakuwa kesho hapa. Kongamano hilo linaitwa National Governing Council ambalo litahudhuriwa hapa na viongozi wote ambao wamechaguliwa na wameteuliwa katika nyadhifa mbalimbali. Sisi kama chama mnajua vizuri sana tunaenda kuwa na uchaguzi mwezi wa December, na tumesema kwamba we engage all our party organs. Tuliweza kukaa chini kama National Executive Council tukawa brief juu ya hii uchaguzi. Vile vile kesho party leader wetu ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya anakuja tena kukuwa na kongamano la kuhakikisha kwamba viongozi wote ambao wamechaguliwa, magavana, seneta, MCAs wetu wote waje hapa waambiwe jinsi vile tunaenda kutekeleza uchaguzi wetu kuja mwezi wa Disemba. So tungependa tu kusema kwamba maandalizi yako sawa kabisa, kila kitu iko shwari. Kesho saa 3 kamili program yetu itakuwa inaanza na itaongozwa na party leader wetu ambaye atakuwa hapa yeye mwenyewe. Jambo ambalo tunasisitiza ni kwamba hii ni chama ambalo tunataka tuunde, tuhakikishe kwamba imekita mizizi katika kila kijiji Kenya hii na imeimarika kabisa. Ikifika 2027 tunaenda kuwa na karibu 15 million. Omwancho muri roboti oro na rogotoreta omwerio bwamaye Chinsa Ikomi asenchera ere yobwenge keratogendrete go kwariganiria manga yoraj kumirana nere Josephat Hamisi eria kumanya asenchera yobwekirano ekerera arage enseyemo na boigo Chinsa isato chamugoroba awaspe ritkuria rero twarabuna oroboti kubwatkana na uchumi ense ya Kenya ni gorwaba rogo somwa bene na omwaziri bwechipesa Professor Njuguna Ndungu oyobakago kwanera emechando ao gatia bo gwataka kuburere bwa COVID-19 mense ya Kenya na boigo umurakera no koira na magega kwebiwanda byechinsemo ikiatana kyo kyaire okoira na magega kwa uchumi ense ya Kenya na tauna serikali ya Kenya kwanza inse muroberio bottom up nigo babegete meroberio yogo chiako bokya uchumi liga na inyorabuna ege ikaro gosigi ikaro kyogo kwanera achingwana gati ya serikali ya Kenya kwanza na boigazimio umoja one Kenya nigo kegendrete asamagacha boma simimo Nairobi korawana Kalonzo Musyoka na boigo Kimani Ichung'wah ase ebyombe gosabu atankurwa ase ebyombe bagendrete kubwato kebirengere byabo na boigo amagani yabo bosio bwekyombekyo ase chingakie chigani go aba commissioner gosabali banga ba commissioner bekyombekya IBC bali babete bawetigia emeremo bali amenyekante buna atecherera 4 nigo bagendrete kubwatoka ebirengere byabo na amagani yabo ase ekyombeigo kurenda ina mange orachikonyora subikirane kerera aragensemo na boigo Chinsa isato chamugoroba endera gotanyora asensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na sumutandao Twitter na bogo twetera @Ndizi TV News iri togendere gusanga na boigo kwebanyamange Abigail Nyanchama na ere twabwatira naso kwene kya chibicha niryo gicha wekeira asenchira ya bene asensemo yimanyeriro nigo twarengenere Joshua Auta na nchire tariane Everlyne Osero kerongo kuganeria oburigere burubya na boigo emagoroba irentoereru.
Nyamira.